namin di Bagasan Tikyon. Ngape, asal jemput kami, spiritor di Imas, kumpulan namin doon, anak namin doon di Son. Asal orang namin atau semua natain dan dua-dua. Asal tu bola yang tu dua sikor suruh tak bunga-bunga. Dua nana yang tu berungan yang tu sang rodin dan sikor bunga. Ikaw waktu berdinami para malam doon namin di Bagasan Tikyon. Firman terdinya kami mengonggong keluarga penjualannya dong. Matu. Baru gue lihat mah panggabian, lihat mah para rasa di kau saluna.
sabi kau nga musik kau bagus sih.
nang dihitaos sa lubukna. Di hari na uli, di bulan na rin ganon. Di las ni rohanami, di haroro ni parumahan nami, ima buru mirajai buru mangucong, nasian kota Jakarta. Ima narap kita mangudurun, tubagas coro ni tuhaka, dinamajalo pasu-pasu perdongan saripeo. Ang giya matong pasu-pasu na dinalo niya na nami, nagdot paruman namin di bagas sa pikyon. Asa dahul namin mga songon natin na tua-tua. Asa tumalag-lag itong tubasikon, solodan bunga-bunga. Asa tumanan at itong tuban boru, dungan na itong sakro di na songon. Asa matatong na maring marurat jabi-jabi. Pasarok ka naman talibatan itong dyan namin di paruman namin. Anak partay, doot buru itong nabuhi pangalualuan. Amang raja, inang namuray. Bison, di Batuga, buwan ni hasutong namin o. Maung-maung ni namuray. Raja nami, dang ala ni bisip namin. Tungso ala ni gugo namin. Ay dalan namin maung matok muliat itong mata di bata. Ang giat martinangin berbiniga mata di bata. Di saluhut na ako pangiruan namin. Di bagasan tikyon. Asal maipe giamu amang. Pate nami. Ador su pita kami pita nami amang. Asa martangi-tangi kita jorok. Amang paragor-paragotsi. Nialapang manugot tinalugong kotari. Paralop perjaan na suksuk paralop na kamo. Di Jawa amang niadu. Di Puri amang pinaima. Di Tonga-Tonga amang nilungguan. Raja Duhu amang di Raja Panukunan. Asa latang-latak pelutut-lutut ko. Hata-hatahon jala pasat hamulatong nami tuamat na mertua di bata. Pasal majo amang tuamat na mertua di bata sito pa langit dari jurujungon. Do tanong na nilegyon pasat amang. Amang tutang kami marasyatin mula topa. Bayan marihami bodang mula-mula. Asa margula lo gabi margula tong ilang oras. Tupaon na mata na mertua di bata. Baik naman. Los permuda mang ma tugodak si bani-bani. Ang giat banero hanya mata di bata. Mangoloy pasu-pasu di raja pasauton nya mata nomor 2 di bata. Bayang. Jadi, bayi marihami godang soba asal soba yang mata di bata. Bayi mama. Asa hok mapanggabean, hok maperhurasan. Di bawah niya sugutang nang dihitaw sa luhutna. Namangi humay itong ukaban. Aso kama itong panggabihan o kama perhorasan. Di bawah niya sugutang suwak sa unima nang dihitaw sa luhutna. Mangihut may tutuna purang muliate.
Matok mau lihat may ita to mata na martuari mata. Siya asilo tolong ni Rohana madong ani kita. Boy, kita marhay pasong di ko kunalaman di ko na niya asudon. Terlumobi, yan at huwag parumahin namin yun. Bison, tira niya baluman. Asa balumat to paraorasan, balumat panggabihan. Yan namin, do di parumahin namin, tujuan ni Arion. Bison, gabiri, si miyak, miyak mahasa, mamiyahin mga matari bata. Di sa luhur na pinukta ni tangan ni parumahin namin, dohot anak namin, tituloan ni Arion. Jadi Bison ringgit sito suara tutio na mapanggabihan tutio na maparorasan di bawah na niya sugutonon suakso ni manang dingitaw sa luhut na asa nuay pre yamu amang pergot kinami asa hubaliatos pergue biron ban mama gobag-gobagan sugutor diyon. Gondang dia.
Kulena sa buru namin. Do si Batuan ni Boru. Bisa mapartiket dia mo. Ima dinalaho pasahaton aka soba-soba muna tu aka hula-hula muna di bangsa tikoma dia mau kesulpata oleh kami. Jadi dia mau mengperkoci kami ala Roma baru nami dinalaho mana pa hula-hula na pasar tamu mang retanay kakama.
Sahaton ringgit situ suara tuhami hula-hulana marhitei lasi tuturuan nami ngai biasa warat kami dinalau pasaton ulus nahabal tu yang aku nami dewasa tikion bae mamang
kuno ko ngayon ko na kayo bariwakon mau mere langsung kong masya ni. Karena itu kasih batu pak situ baca bere doi babere nado dohai marlas eroha ima marsyala may di kokodong jojo una amak sun nami ima di arna uli bulan na dengan dinarap mengurusok kita anak do parometa ibagas jorei padalo pasu-pasu parbagason
sian na kosan itu atta marhite huriana Madudu. sayang kaya matutu disude pangidatta di oleh tu atta ang giat ma anak do parumatai marurak matutor siban na gopas mardak kaya tok sulabu siban na jagar marjujungan yang tok tugintak siban na tokam giat asiroan ya bakta martu di bata di pasorak kema dinasida bintang narugir jobuna semoro maranak dari sini boru do Madudu. asatak di bawala galing gak kita lagi saya pasorak kona matari watama dinasida anak pertayu walak pas do barenge Madudu. asa dikijak ko na harirak ito rupa koman badan dinasida masuk dari sirak ton dinasida hukma si koman Madudu. asa tidak tiko kujur di tongan di tapian mana dunia anak do parumain mengeluli ngolu siap hari saya di sima ada botan persaudian untuk madi rawat Tuhan asa tiono tahu coba marwara tu asa horos mahita na bardongat tunggu na tinggal itu so ni mana tarfara tuan so ni nang di parsa serah Madudu. Nasa dulu pa sa matukotean nung sa tauduron anak do baru mata-mata parwagason siat nang situatay sa may tadubang labang gabian Mauli ate. ala ipatu pa sultan deson musik si paretete pagugusara namin tamat-tamat pelewata paema godang na piti saya bata na di sa mga godang padamang alay patang na patang
sambutan. Jadi langsung dari kamu tangkap ya. Jadi usah kelihatan kami senti pengarang kita bosor kamu sebagai semamuna untuk kesetaraan kami rakyat Subang. Lalu panggil nami, pangido hamin na. Aduh mo ba, udah melihat dua sambil deh. Takas tutu imanata taururhon ima anak kami dari Melamuna borumuna dari Parwan kami tubagas joro itu hatta asaron kami sona tanya tua asa siti tidak semua orang dari rumah tersongoni pernah boleh batu balik natai penggawian perhoran bulan batu perasuna tajalam
tajala